że wiecz, on tak, he's praying for dead women. Jezus był osobą publiczną. Jesus was a public person. On wychodził na ludzi. He was going on the streets to the people. Ile tak chcieli. Who felt bad, who were bad. Ja mówię, jeżeli wierzysz. And he said to anyone, if you believe. On nie zostawił nas samych. He didn't left us alone. On zesłał Ducha Świętego. He sent the Holy Spirit. Duch Święty to osoba. And Holy Spirit is to a person. To osoba Boga żywego. He's a person of God. Z tą mocą. And with this power. Ta kobieta może wstać z tego łóżka. This woman can stand up from this wheelchair. Myśmy przyjęli jego moc. We received his power. Moc Ducha Świętego. The power of the Holy Spirit. My wierzymy. And we believe. When we put the hands on the sick people, ludzie są zdrowi. People are healed. Mamy wiele przypadków. A lot of examples of people who are healed. From depression. From all the problems with bones, with legs, with hands. You can look on the presence of God here. Because the God. Realnie żywy Bóg. Really, the real living God. Nie w figurce. Not in the monuments. Żywy Bóg, on is a living God. Wyswobodzić ludzi na wolność. He came to make all the people free. Jeżeli nie oddasz życie Jezusowi. If you will not give your life to Jesus. Jesteś w więzieniu tego świata. You are in the prison of this earth. Światem tym rządzi diabeł. And the Lord of this of all of this earth is the devil. But that Jesus prayed to the cross. He took all the prisoners out. He win with the death. Wiecie, że wielu ludzi boi się umrzeć. You know that many people are scared to die. Jak ty przyjąłem Jezusa do serca? When I took the Jesus to my heart. Uznałam go za swojego Pana i Zbawiciela. I accepted him like the Lord. Mam pewność zbawienia. Mam pewność zbawienia. I am sure that I am saved. Wiem, że gdybym teraz. I know. That if in that minute I will die. Spadła tu i bym skończyła życie. I fall on the ground and I will die. Wiem, gdzie idę. I know where I go. Do nieba idę. I go to heaven. Każdy z was tak może mieć. Any one of you can get the same. Ale to jest decyzja. But this is the decision. Wybierz życie, żebyś żył. Choose life to live. Żył w obfitości. To live with everything. Nie w biedzie. Not in the poor. Nie w chorobie. Not in the sickness. Z radością. With happiness. Jak kiedyś byłam. W depresji, w odrzuceniu, w podniebieniu. A time ago I was in a depression. Nie byłam taką odważną kobietą jak dzisiaj. I was not so full of courage like I am here right now. Ale ja zdecydowałam. But I decided. Wybrać żywego Boga. To choose a living God. Zaryzykowałam. I risked. Przyszła taka brudna w grzechu. I came so dirty in all the sins. I przyjęłam jego dzieło na krzyżu. And I received. Uwierzyłam w to, chociaż tego nie widziałam. I believe in that, even if I haven't seen that. I Boża miłość przepełniła mnie na wskroś. And God's love came through me. I ty też tak możesz mieć. And you can get the same. Wybierz to jest decyzja. Choose that. It's nie być zależny od Boga. You can be independent from God. Oddaj się w ręce kochanego tatusia. Give yourself in the hands of loving Father. Wypełnij cię radość, jakiej nigdy nie doświadczył. You can get a happiness which you never experienced. Widzicie, my tutaj żyjemy. You see, we are present here. Nie potrzebujemy jakichś dodatkowych inhalacji. We don't need any suffer. To Boża miłość, Boża radość. This is God's love and God's happiness which makes us like this. Kochani, lovely, jesteśmy darem dla was. We are gift for you. Przybliżyło się Królestwo Niebios. The kingdom of heaven came here to the earth. Believe in God. Świat wam proponuje różne substytuty błyskotki. This world offers you a lot of substitutes, shiny things. Bóg ma cię, trwałość. But in God you have everything. Pokój, który przewyższa wszelki rozum. The peace which is all over minds. On powiedział, będę z tobą aż do skończenia świata. Because he said, I will be with you till the end of this world. Takiego żywego Boga znam. And this living God I know. Ja kiedyś byłam bardzo chora.
I was very sick time ago. Ale ja wierzyłam w to, że Jezus rozchorował się każdą Boże chorobą. But I believed in that that Jesus was sick for all the sicknesses on the cross. Powiedziałam, że diable nie ma prawa do mojego devil, życia. You have no right to my life. Diable, zostałeś 2000 devil, lat temu rozgromiony na krzyżu. 2000 years ago, you was crushed on the cross. Zostałeś ogołocony. You lose. Zostałeś przeprowadzony na postronku. Zostałeś ogołocony. Rozbrojony. Nie masz all the weapons were taken out from you, the devil. To jest kłamstwo tego świata, że diabeł ma jakąkolwiek władzę i moc. This is the lie of this world that God has any power. The devil has any power. Śmierć została pokonana. The death was crushed. Zobaczcie, Jezus jest jedynym Bogiem. Jesus is the only God. Jedynym prawdziwym Bogiem. The only real God. Który nie umarł. Which not died. On trzeciego dnia zmartwychwstał. The third day from the death on the cross. Pokażcie he rise from the death. Gdzie jest zmartwychwstały Bóg? Gdzie jest Buddha zmartwychwstały? Krishna zmartwychwstały. He's not in the look on the other religions. To są in the Hindu, there is nobody who was raised from the death. To są ludzie, którzy się skończyli. They are the people who were end. To jest religia. This is the religion. There is always an end. Nakazach i zakazach. You the places where you can something or you cannot. And regułach i przepisach. In the rules. And the laws. Musisz tamto. You have to do something, you have to do this ja and this. Boga nie znam. I don't know that kind of God. On powiedział, he said, nie zostawię cię i cię nie opuszczę. I will not let you be alone, I will never leave you. Każdego dnia jest ze mną. Every day he's with me. Ja byłam zalęknioną osobą. I was really scared person. A ja dzisiaj założyłam tu firmę w Holandii. But today I even made a company here in Holland. Mieszkam tu u was 10 lat. I live here in your country 10 years. Dzięki temu, że jestem z Bogiem. And thanks God. Mam przychylność od was, ludzi mam przychylność. I have the people around me who are helping every day. Nie bałam się, założyłam firmę. I was not scared to open a company in a different country than I come from. Jestem dzisiaj odważną, śmiałą osobą. I'm today a very encouraged person. Ale wierzcie mi, nie byłam taką. But you know, I was not like this. Każdy z was może zmienić swoje życie. Can change the life. To jest decyzja. This is a decision. Ojciec tego świata, diabeł was oszukuje. The father of this world is cheating you every day. Ale Jezus przyszedł. But Jesus came. I wyprowadził więźniów na wolność. And he took all the prisoners to the freedom. To jest wiara. This is the faith. Ja nie widziałam dzieła Golgoty. I haven't seen the thing on the cross. Ale uwierzyłam. But I believe. I dzisiaj żyję prawdziwym życiem. And today I live with a real life. Radosnym każdego dnia. With happiness every day. I zmierzam do wieczności. And I go to everlasting life. I tym właśnie się chcę z wami podzielić. And with that I want to share with you. Jeszcze możecie przyjść, believe. Możemy się o każdego z was pomodlić. You can come to us, we can pray for all of you like this woman on the wheelchair. Prezentujemy żywego Boga. We present the living God. Jesteśmy armią Pana. We are the army of the Christ. Zaryzykuj i przyjdź. Take a risk and come here. Wypróbuj nas. Try us. A zobaczysz Bożą moc. And you will see the power of God. Jeżeli masz jakąś chorobę w ciele. If you have any sickness in your body. Położymy na ciebie ręce. We will put our hands on you. Choroba musi odejść. The sickness will go away. Bo na potężne imię Jezus. Because for the great name of Jesus. Zegnie się każde kolano. All the knee, all the knees will fall down on the floor, on the ground. Każdy język wyzna, że Jezus to Pan, jest Pan. And every tongue will say that Jesus is the Lord. Pan nieba i ziemi. The Lord of the heaven and earth. I ten wielki stwórca. And he's the great creator. On się zniżył do nas. He came. He came to us. Do nas się zniżył z wielką miłością. He came to us with great love like a man 2000 years ago. The same like we. Największym darem miłości. The greatest gift of love. Jakbyś zapytał Boga. If you could ask God. Powiedz, jak mnie kochasz. Say how much you love me. On ci pokaże pusty krzyż. He will show you an empty cross. On zmartwychwstał. He was raised from the dead. I powiedział, wykonało się. And he said it's done. Wszystko się w krzyżu wykonało. It's all happened on the cross. Amen. Choose your life to live. Amen.